Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, batamuan pulang kita dalam kisah bahasa Banjar. Asik. Kamana ku mancari pian nang kadada habar? Kamana ku batakun lawan kadada buriniknya? Haruskah ku mancari ka ujung dunia? Kamana manakunakan lawan sajuta manusia? Hai, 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 hai lah, kita bakisah pulang hari ini, Allah. Nah, mudahan pian sehat barataan. Seger diwaras, banyak babaras, nang ada tetap karas. Kisah ini mamarina ai, acil-acil, amang-amang, kai-kai, kisahnya kaya ini. Pada suatu hari, nah, ada ibu-ibu. Kanapa sidin ni lah, anu, modelnya tu tabuka dompet kaytu nah. Maitihi surat manyurat nih. Diitihi sidin kandaraan, alhamdulillah, pajak hidup masih. Diitihi sidin kandaraan sabutingnya, hidup jua, alhamdulillah. Diitihi sidin sapida, kada, itu kada bapajak. Itu tu kada bapajak. Mobil sidin ada dua buah. Honda Jazz lawan Fortuner. Oh, kira kam harat banar sidin bisi dua buah mobil. Ada kita bisi jua pang Honda Jazz, tapi Honda tapi bajas hujan. Nah, itu masalahnya. Ya, jadi kebetulan sidin mencek pajak Honda Jazz. Nah, iya am sidin handak mati nih. Kada kawa kada dihidupi. Itu sidin mobil Fortuner. Alhamdulillah hidup masih jauh lagi. Nah, jadi nang handak mati itu Honda Jazz. Nah, singkat kisah, dangsanak lah. Tulak sidin ke Samsat, oh, membawa mobilnya langsung set. Samsat, imbah itu sidin betakun dengan petugas. "Assalamualaikum." Ya, sidin, "Waalaikumsalam, Bu. Ada yang bisa saya bantu?" Kan gitu ya lah. "Iya, Pak, ini saya mau, apa namanya, menghidupi pajak tahunan untuk mobil saya Honda Jazz. Cuma, Pak ai, ulun ni betakun, masalahnya ni namanya nama orang, bukan nama saya. Waktu itu kan beli second." Nah, "Iya, Bu, bentar ya, kita cek dulu ya kan, kita cek dulu, Bu, saya cek dulu." "Inggih, inggih, Pak," jar ibu tadi kan. Singkat kisah, oh, waktu itu kan zaman ini, zaman progresif. Nah, jadi ngaran urang itu kena progresif ya. Jadi nang murah balarang. Nah, itu. "Ini, Bu ai, punya pian ini harus dibalik nama." "Oh, kaya itu kah, Pak?" jar ibu tadi kan. "Amun pian kada balik nama, pian ni larang bayarnya." "Oh, inggih, inggih, inggih. Yang punya mobil ini, Pak, ya, atas nama ini, kebetulan banyak nih bisi mobil, ampat lima buah. Jadi pian kena progresif." "Oh, inggih, Pak ai," jar. "Amun dibalik nama pang, Pak, berapa kira-kira?" Itu ya kalo, nyaman ulun kaytu nah maurus sorangan, manyiapakan apa segala macam persyaratan kan. "Amun pian maurus sorang, Bu ai, bemurah pajaknya. Nah, dibalik nama kaytu kan. Amun kada pian balik namanya, itu larang itu. Nah, dua kali lipat sampai tiga kali lipat itu." "Oh, iya lah, iya." Jadi bapikir, "Inggih, Pak ai," jar, "bapikirakan dulu." "Iya, santai." Jadi mikirakan, sakalinya handak dibalik sidin, dibalik nama, "Ngaranku ni," jar sidin, "Maya Tumilak." Aduh, imbah tu dicatat sidin, bagamat, nah, catat sidin. Maya Tumilak amun dibalik, harau, jar sidin, waluh bajarang ini. Kalimut ayam mun dibalik ngaran tu, jar sidin. Bah, jadi awan sidin. Jadi sidin, anu, "Apa, jar." "Iya, Bu, ada apa?" jar petugas kan. "Kada jadi, Pak ai," jar, "ulun membalik nama ulun." "Ai, kenapa, Bu?" "Kada baik ulun, Pak. Pokoknya terus gin biaya larang," jar sidin, "kada apa-apa ulun. Asa jangan dibalik ngaran ulun ni, aduh ai." Kenapa gerang, Bu, jar. Petugas bingung jua ya kalo. Coba pian balik ngaran ulun tuh nah. Ya KTP ulun nah balik ngaran ulun nih. Nah. Uma, petugas Samsat langsung tatawa. Ngaran sidin Maya Tumilak dibalik Kalimut Ayam. Iya, iya, itu. Dangsanak lah kisah ulun hari ini. Nah, mudahan kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.